Paub tias tej neeg ntiaj teb no muaj ntau tus yeej tsis txawj xav, muaj tus yeej tsis txawj xav. Ua rau cov poj niam mus cuag mus ci lawm tu siab tshaj plaws li thiab. Muab xav dav dav na, koj tes xav mas nqaim li koj ces, tej zaum lawv tseem tsis tau khoom tej thiaj li tsis tau khoom coj koj mus xwb. Txhob tu tu siab mog. Kuv xav Yog los mas. Kuv tsis xav pub yus tau, qhov no yus ces yus tau ib qho los yus xav tias tus ko los tau los no twb tsis tau. Yog los. Cas lub siab yuav phem los na. Xav tias ua lwm rau lub teb chaws, xav tias ntshe nws twb paub txoj kev, yog los tos nws los zoo neej es cas nws los mus tes txawv koj thiab. Xav tias nws twb paub txoj kev, muaj qab muaj ntshua, koj yog tus poj niam tej zaum koj nyob tsev koj npaj luas mov, npaj qhov zaub qhov mov, npaj lub txaj lub chaw, los tos nws los nrog koj nyob luag ntxhi hauv luag dos. Qab tsis qab los ua nws thiab koj noj tsis qab los nws tos nws tsis xav nrog koj nyob. Koj pom nws coj koj mus los nws tsis kam, koj tias koj nrog nws mus los nws tsis pub, ua ntawm koj tsis xav yuav mus hauj lwm dab tsi os, ntawd ces cia mus ua liaj teb xwb. Cia li xav tias ruam ces cia ob tug ruam, ntse los ob tug ntse os. Mus li ko ces txhais tau tias tus ntse ces ntse ntse tsis tas, tus ruam ces paub tos ntsoov cia tus ntse qhia no los tus ntse ces tsis kam qhia thiab ua zoo ko es txom nyem tshaj li os. Nws pom kuv deb thiab kuv tsis lam mus li kuv li. Kuv nyob ib txoj xeeb kuv zoo li tus ntxhais muag xwb. Tab sis muab tus deb tus tsav yog qhov twg? Es kuv qis laj mov tag los, tsis muaj qab muaj qhe li thiab no los. Txhob tu siab mas los. Yog hais tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi ces tshuav kuv thiab, koj qhia kuv tias yam twg kuv pab tau kuv mam li pab koj. Ho yog tias yam twg pab tsis tau los koj tsis txhob tig tu siab. Thaum twg koj nyuaj siab thiab ntxhov plawv, koj xav tau kev pab los ntawm tij laug los kuv mam li qhia rau koj raws li txoj kev uas kuv paub tseg. Es txhob quaj quaj los.